Ah, motor dah. Motor dah. Jangan terlalu dikit lagi besar. Yang ini, sini ya. Dikit aja, dikit. Ya, boleh. Di sini dulu, Bang. Mau ke sana dulu. Jel. Sini, Bang. Sini, Bang. Keluarga. Maaf, maaf. Apa, stopin aja dulu. Di Parbadan, sana di Parbadan. Jadi, asa tandai acaranta marende hita sian nomor 26. Laos tendehon ma. Sonang holong, Ona matua i, na maradian sian ulaon i. Nang di ulaonmu di hajolmaon, jala na mangihuthon pusu. Adi Nur Cahaya boru Manullang, sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho. Dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa. Dohot Tondi Porbadia na manjou tu hangoluan na so ra suda. I ma mangaramoti orbuk tulang. Paima ro ari parpudi. Amen. Martua do angka na mate marhitehite Tuhan i urat i. Olo ninna Tondi i. Asa maradian nasida sian angka ulaonna. Ai na mangihut nasida do angka na niula nasida. Amen. Hehe do muse pamatangkon. Laos tete ma. Hehe do muse pamatangkon. Sian tano manon. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya. Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami, ro di sude ngolunami. Sai lehon ma miras ni roha di hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus, Tuhannami. Sahat tu tanganmu ma tondinami dohot dagingmi, asa hami diajarimu. Lehon ma tondimi manogunogu hami, asa diramoti hami. Molo bolus hami tu haringkoman ni hamatean, asa masuk ma hami sogot tu hasonangan. Amin. Jatuh, jatuh tanah. Mana tulang? Nanti tulang. Kenapa? Celana kotor. Udah dua kali, Pak. Itu ada aku. Itu aja. Abang. Lempar dulu. Lempar dulu. Oke. Marende ma hita. Sai ma sipaidaan. Sipaidaan do na porsea i. Dung sahat pe langkatna tu hasonangan i, tu hasonangan i, tu hasonangan i. Rap ma hita mangido di tangiang na pinasahat ni Tuhan Jesus Tuhanta. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai ro saut ma lomomu di banua tonga on songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on dongan nami siganup ari, sesa ma salanami songon pansahami, sesa ma salanami. Alai harajaon dohot hagogoon dohot hiasan. Amin. Didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, parsaoran ni Tondi Porbadia ma. Amin. Sedo ale ale. Buat dokumentasi YouTube aja, Mang. Dokumentasi YouTube aja. parjabatan di hamu amanami, inanami, di horong ni hulahulanami, tulangnami, di na mangkaholongi hami di bagasan tingki on. Mangula huria HKBP Rogate. Mauliate ma amang. Di sude pambahenanmuna, di holong ni rohamuna di acaranta apala di tingki on. Di na pataruhon ina na huhaholongi hami, na tahaholongi tu inganan parsatingkinan on. Anggiat ma di bagasan hahipason hita saluhutna, mulak di bagasta be, songon i hurianta huria Rogate, sai di bagasan dame dohot holong ni roha ni Tuhanta ma boi marbungaran hurianta i tu joloan ni ari on. Amang inang, di hamu amanami, panditanami, ro di sude angka parhalado ni hurianta. Songon i ma nang di keluarga besar PBB, Pemuda Batak Bersatu. Mauliate godang ma hupasahat hami tu hamu angka amanami. Boi di pelaksanaanmuna mendampingi di na pataruhon ina na tahaholongi on tu inganan parsatingkinan on. Anggiat ma tutu di punguanta i, di punguan PBB, lam bersatu ma hamuna tu angka tingki na mangihut. Ganjang ma umurmuna. Anggiat ma Tuhan na mambahen hahipason di hita saluhutna. Songon i ma na boi hupasahat hami tu hita saluhutna na mangkaholongi hami di bagasan tingki on. Mauliate godang ma hupasahat hami, boti ma.